Tá mas máile deidir seachtain tá me tuirtin bád mes America 8 milliún déag ní mé héna agus Pat Rice as ána agus Thomas Rice agus Barney Flaherty agus Colleen Newell mu des Americaí go céh Mháimín agus tá me gá tuirt gon Bádóirí Chladaigh le hí sí echa chu deile gan Naomh. Ceirich agus na cúgadaí bhíoch na báidse tá mún go háirinn scaile agus go chun na chláir agus chunamara go háirinn. Bhí an slíomhethe bhí go leogan na daine. Cha látá nniuháin cinna pleasure boat iad is bín ceoltarí casaras bín siad go le ag dúnaín se an siúd agus ní hepan dé mór an múníntam níos mú, mai dein teinte le lárásaí nuair de cí mar sin. Se bhfuil meid cín Jo agus tá muid crochan na seolta nniuhar le hí daoine teachta brethhar agus sálan ar aircha na báid seo ceall a gúna gaiile bhí ríist agus atanseo, because blianta chuníir sé de feiceall agus rinne Bádóirí Chladaigh agus Peter Connolly agus deam hanéir tan fiar obra go deodínta go na báid seo. Áit an stairúil agus áit go dibhann go bhfuil sean tradiisiún na mád Harbh leidir a gúna. A go siar pí a fada, bhí baintam le cúnaitheoirt leis an scéim fostaíocht na pobla bhain seo thosa a chu cuiar na sean báid ar a Chladaigh. As an óid leis an Naomh Barbara seo tá lá iontoch stairúil ar fadain agus thúcéir go chuid na Gaillimh bheith lonaíonn seo. Mu sé bhí obra go leorna seán, bhí go man támad as éirín agus beagam shed mórálí Chicago agus óla sí go leor agus bhí leidsáil neachlum go bradach agus ní áite bhfuil teidir hí báid seola in Chicago, so beagin fámuid na seolta Boston agus anna go tuineol as hasan agus tí bailú go leor ach sa déirí ar hall bhí sí réití. Well, tá neartí na máid sa bhuiche Chicago, as Mháimín le timórn sem ach chuime anú chuime nó leid ágan, ní scór blianta chuime go Boston, chuime sin go Chicago. Haine áirtum tá me go barans. Fót me banna le mólain háin agus tá túgáisúlaine. Ag man támad as éirín nón agus an sin thosamar a 2000 agus a híam agus bhí sí réití tí mas 2000 agus a 3 agus cheolmúil go Newfoundland 2000 agus a 4. Bhí Pat Rice as áirin na captaína bhíartha agus chomú tí san sin 2000 agus a 2 agus cheolmúil des Montrose Harbour go dtí céh Mháimín 2000 agus a 6. 8 milliún déag bhí seo caite. Bhí me ógslóí agus gearad cin le díana agus rudí mar sin agus. Well, ní rain das a chuúnaí thógáil hall agus an sin na bhí sé tócaí bhí méons cúpla na caint agus bhí muidir rágaí easlaí cheola siar go héireann, chá chuile bhád as éireann fadó, chá chuile bhád go Americanú agus hasan nó gáid cinnte leach níor cheol bád a bí siar. Agus lá America níocha bád a bí se cheapin, bhí chéad bhád í an lochamór agus thug mu teantar agus bus le déalainn ar muid ar géh Mháimín cearláfiche go dún 2000 agus a 6. Bhí mis Milwaukee mar aire a fe coppla bliain na níochéile. Agus blian amháin bhí an bád tóicí agus réige. Bhí seánna blian ribh déanana crutha eile a bhí seán agus bhí an bád aige. Agus thug sé chuide go chuidein. Mar rud fíor speisialt go amach ar an loch le Michigan in Milwaukee go amach ar an loch sa mád agus róid ba iontoch an rud é sin. Agus tá sé andeachra hála gur tugadh trasna an glantach ar fada go dtí an tíomh seo tíre. Bhí mé an go dibhann an lá agus an muoiche go leandail sé a Mháimín le timóid agus a ríist lá stairiúil a bhí an sin agus ba éocht gur thug sé trasna an glantach an bád agus gur éirí leis goil go dtí na bhaile héin. Is cuimhnach lom an lá gur landailte déitir goil isteach beagnach an aontíle I géobh clas na núna bhí aice láimhe a chathg sé go reis go dtí a bhaile héin ar a Mháimín le timóid agus bhín cearstaige a stand sé an tíle go bhhéiteach sé goil le céimh sa Mháimín I le timóid. Tá fear main seo Peter Connolly agus ag deamhís neart a deirigh an na báid agus tá go leo tá fiar obardínta go na báid seo agus smórna na romsa go dóg siad agus go sí hat a gúna gaile agus ba sé dtína cuairtaí seoltar le dtíine óga agus an sin ba sí tin seo hí deidir seaachtain ba dtína casa ceolar agus dtíana rudaí beag an an siúd. Well, de hasiste mé mar chuid seolteacht ar glóteog
Tuairmas seaca bliain ó hin. Tar éis sin bhí mé mar néalach ar na Bád mór, na tall ships. Tuairmas 35 bliain. Le sheol mé ar Asgard a dó agus ar cahar eile Bád mór. Níos tá mé le Bádóirí an Chladaigh agus an bád atá an seo, a chur mé an rigging, rinne mé ar fad. Bád iontacht ar sheol, tá siad an éascaí de sheol. Tá anúcha nomlan dianta ar tradiisiún na mád an seo agus na mád tradiisiún tá seo agus is ionta gon rud é. Bhín an chaint ar a Chladaigh agus an óid tá fáinne Chladaigh agus mar sin de agus cluisin go leor ar torasóirí faoin Chladaigh. Ach go dtí gur thosa an anúcha an seo ar na Báid agus húsáid as a géibh an seo chaidíre ní a mór an le feiceáil go sean Chladaigh. A tá sé be baíoch inis agus tá chud ragan bhuachas sin a ghfuil go Peter Connolly a bhí mar sean fáin ar na híreachtaí a fad na seanmháid ar a Chladaigh a thuairtar éis. Tá sé an táhacht go bhainte na háiteach ibo, tá sé mí le fáidir isteach. Steirtar agus túhaile bhaint tí síide agus leis mutíar go na mar, bíon rásaí le temollans, bíon rásaí le temós, bíon rásaí seol, na aidir mar sin. Sé déir de ceabh seol, ní le bhád eile máte bis a dá cosú lehacht, tá na seolta deargus a maidún seo. Tá na seolta deargus sin suas agus steirtar roiilce de ceabh maice seoltar lá breag gaiche, seach go háirí nó mach an seanú. Tug sé reis in sean Chladaigh. Ní bhain go na daoine áitiúil agus go muinte na Gailbe ach go na stranseirí fad a hagus go Gaile agus bhín cultúris faoin Chladaigh seo. Agus is beag duine a hagus go Gaile bhfuil éon spéisiú chu gcúrsa staire nach cluisin faoin sean máile beag a bhí taobh mór go bhálaí na carach, baile Gaelach a bhí an agus an óid tradiisiún fíorláidir íscairacht ar a Chladaigh a riamh. Was sind doch noch umstände, ich da Thóg, ja, wusste, because bei sie gehauen hat schon hat dann alle mach gefahren auf gehen hier, da mach ich gleich pro Jahr, das sind eine weil gesaßen und nur Spanien, fahren sie nein, den schön bei der Rasse oder Kunde.